Ang video swnamya hin tongmani do, mane Esther bai ani tamo choli tong, obo to motamuti jotono sai mankha na. Hinkhe abono twi ang video swnamkha. Ano ani dol o, ani followers rok, ani family ni borok rok sao. Mane nini cha thu chaya thu, mane bui baksa borok bujiya, mane bo reason no twi norok walalaikha, tamo wnglaikha je Esther bo nini beparo aswk khe amtwkhe kok saka, je nwngbo amswk khe bini beparo saka. Abo, obono sadi hinwi sao, buji rwo, baksa ta bujiya kho. Hinkhe abono sanai norok full video naidi, poila ni simi last jora twi naidi hinkhe sai mannai. Ang kuno oro popular ni bagwi bo video swnam tongya, kuno followers bangna bagwi bo video swnam tongya. Just kaisa kok sama bai ang bono salak wng thangkha tal sokya bwrwi hinwi. Aboni tamo saka bono ang last o sanai omo tabuk thangnai, tabuk start khlainai ta, bo tamo bagwi tingkha. Ang je bono tal sokya hinwi saka, o kaisa no sao. Na bini ang character ni beparo saka, na bini body ni beparo saka, na bini family ni beparo saka. O comment o ta ang. Do pore to ang video swnamma jaga to saka na do bini body ni beparo. Kintu o comment o to ang just bono tal sokya sa bole. Tal sokya mane tamba. Kuno bini body ni bepar diba. Mane bo bini mentally ta, mental hai, mane kobor hai. Abo to last o sanai ang tamo bono ang mental hinkha mo. Ang last o sanai. Ano ani bepar je amswk khe hamya comment saka, amswk khe hamya comment phaikha ta. Je ano sida sini, sida siniya bui ani beparo onek kisu saka. Ani family ni borok rok saimano ang video swnamani, ang Facebook thwngmani, mwsamani bui nugwi tongo. Ani yang ni family ni borok bo saimano, yang ni family ni borok bo saimano. Saimanwi to jotoni support no ang swnamwi tongo. Ani ma baba family joto nuk tongo, ang to kunu hamya ya. Ang to kunu hamya bwrwi ya bole. Jodi norok jodi sinani muchung khe ani para ni borok no phai sung pai di, ang bahai bwrwi. Aphuru saimanai, ang kaham da hamya da, kok khoroksa bwrwi jodi bohok nukjarwi video swnamkha hinkhe, bo kunu hamya wngwi thango. Bohok nukjarwi bo normal se jotono khai video swnam mano, obo kunu hamya wng thangkha hai da, bohok nukjarwi sangkha bini character less wng thangkha hai da, bo kubun chwla bai tongo, sikla tongo, tini thangkha hai da. Ani bwsai bai ani relationship bahai, obo ani followers rok bo saimano. Chini bisingo bwswk bwtwi hamjakmung tong, obo saimano. Je ang bahai borok, obo bo motamoti jotono saimano, jara ani sinai rok, jara ani bujinai rok, jara ani followers rok, jara ani ashe pashe, ani jati gosti, ani parani protibesi jotono saimano ani character bahai. Do paikha mo. Tabuk suru khainai bahai khe wngkha. Borok kuni Pankaj bai walai laikha. Comments no, comment no twi no walai kha. Pankaj bono comment khlai kha bini video o. Hinkhe ang Pankaj to ani friend bila, Facebook friend, bo bai kunu siniya, kunu porichoi kwrwi. Hinkhe just ang oro thang comment khlai kha, tal sokya bwrwi, mane Esther no saka ta ang. Obo tamo saka, bini agi o video, mane ang bono sinima ta, wngo bo je, agi phuru bo je video, hani swnamya diba, hani jete mete bukhuk kotor, mokol kotor kotor khai tam tam khai wngo swnambo. Hinkhe bobo sao, mane je kunu borokno nwng kok sana thangkhe kaisa, wngkha kunu meaning kwrwi, meaning sara wngkha kok ta sadi sao. Mane je kunu borokno nwng, mane bengaina thangkha hinkhe mokol godokna nango, mane mwchangna nango. Ang bo mokol godokjak liya, ang bono sai rikha jebo, ang bono mental wngjakha hinwi ang sai rikha. Abo to ang kunu saya bono, kunu bini character beparo kunu saya, bini body ni beparo kunu saya kho aphuru ang to. Amswkno sako. Kunu bini, bo bai ang walaina hinkhe, ang jodi popular wngna bagwi wngkha hinkhe, views ni bagwi hinkhe, ang direct bini video o thangwi ang bono comment khlai kha mo. Ang jodi popular wngna bagwi, jodi buija aro sao nwng views manna bagwi, popular manna bagwi, ang video delete khai rohorkha, ang nangya amtwi hai, ani family tisa jodi kok sakha hinkhe, ang tamo khai ang o video no ang tonwi ba ang delete khai rohorkha, ang nangya amtwi hai views, amtwi hai popular. Ani already se ani followers tongo, ani views bo phaio, ano like bo rwo, comment bo rwo, ani followers rok, bujikha? Oro kebo nangya nangya kok ta sadi, kaisa tal sokya hin sama bai khoroksa borok ni character less wng thangya. Amtwi khe jese norok sao. Bo tam saka, ani bagwi roast swnamkha, roast khlaikha, video swnamkha do, tal sokya hinwi. Hinkhe swnamkha do, bo tam sa, bohok nukjarwi mwsamani. Koi lik bai lik khe dibor khiring khiring, satung khiring khiring, makeup khai di kwtal chumbai, wngo nokha kona o habai bwkra bwkra je kori phuru, bwkra bwkra je kori phuru kai, tong phuru kai nok nok bisingo habai video swnambo. Ari ani morji, ani bwsai, ani bwsai se ano khairi tongo, ani family se ano kunu saya, ano support khlai tongo, ang khlainai bele, obo ani morji, ani life omo saka do paikha. Hinkhe sao, nwng omtwi khe kolik bolik khe mwsawi no, o chwla nono omtwi khe comment khlai ta. Khuk sitra khai, o jaga khuk sitra samani o chwla ano comment khai, ang je bini video, bo ano ani video bo o chwla hamya comment khlai kha ta, hinkhe obono ang unawi screenshot nawi ang video swnamma jaga bo video click nawi sao. Nwng kolik bolik khe mwsama bagwi no o chwla bo nono omtwi khe sao ta. Hin sao, chwla bo sanai ta hin sao. Hinkhe tei sao, eko mwsana khe mano chai kam kwrwi. Nwng da chari ten, na nwng chana nago nwng tei kok sao. Wngkha kam kaj kwrwi, wngkha nokni ri thapjakya. Ani ang bwswk porsi khe tong tongya, abo jotono sai mano ri thapjakya. Ani ri ang chumui phaimani bazar ni omo. Ang hai khe phwrano tini o jaga khat stand o bujikha, amtwi khe sao je nwng tei sao. Tei kaisa ani video, agini video se abo do. Ang video swnamani chosma kanwi. O jaga video khlaimani mathiya kanya, nwng da sanskari bwrwi, nwng je saksino Sita ni, Ram ni bihik Sita hai hini wansuk, Soti Behela nari hai hini wansuk. Ang Ram ni bihik Sita ni soman no, ang ani bwsano karwi, ang kubuni chwla bai kunu sikla bo tongya kho, kunu bui bai ang amtwi nang nangya faltu kok bo saya kho, nwng je amtwi khe sao. Tei sao bo, tei tamnani samani do. Wngkha, tei kwbangma sakha ani beparo. Ang bini first ni first bo je video khaimani obo simi naikha. Second video ta ang nailiya omo. Ang jeta, bo jeta ano sao, ang bo amtwi khani bini beparo sakha, bo ani body ni beparo sakha, ani bismani beparo sakha. Hinkhe ang bo tini sakha bono. Mane ang nono talsok ya sakha, nwng mano sadi, simple khe sai ridi, nwng ta hokol ta duniya ni kok kariwi saba, ani kok khaimo, nwng tamo hokol ta hokol duniya ni kok no kari saba, nini followers rok da wngkha, nini dige side nani rok, ani beparo phai phaiya comment hamya khai phaio, Facebook o, Instagram bo, bujikha, amtwi khe sao, ang kuno walai na phaiya, ang kok no clear khe sana phaio, je ani beparo amswk khe comment hamya hamya phaikha, kebo bujina thangya. Sabo kaham hamya abo ang naina thangya, ani chaya tongo, ang chaya gosio, ang sak wng thangkha o kok sama bai to kebo, keboni character ni beparo to sana kok ya ble. Family beparo kok tisa sao, onek jona borok family beparo kok tisa sakha, omo khe chao. Nwng bo sao, o tei masa bwrwi ang bwsa rules khainai buino sao. Family bini buma bupha tisa kok sao nwng je. Nini buma bupha khe berma paina phaiya, nini buma khe berma paina phaiya. Bo khe saimano, hinkhe chwng khe saimaya bini beparo. Chwng saimaya, chwng khe saimaya tamgoi. Bini khe followers tongo, bo khe sinijak bogoi, bo khe bini, bo khe YouTube kaisa YouTuber hinwi bono khe kebo kunu saya amtwi hai da. Ang jodi ni views ni bagwi hinkhe ang direct bini thang comment khlai kamo ble. Popular wngna bagwi hinkhe. Already ani followers bo tongo, ani views bo tongo, jotono saimano. Bui sao, nini aswk khuk sitra, nono ang unfollow khainai, khai ridi. Ang to kebono follow khaidi, khaidi sai kubla asko, ang kebono request bo khai, ano follow khaidi, je ano chajaknai bono like rithu, comment khaithu, share khaithu, ano follow khaithu, amswk no kok. Unfollow khaidi, chajakya khai. Nono mota moti chajakya khai, unfollow khai ridi. Ang to oro kunu hamya kok saya ko, bo je rokom ano khai answer khaikha. Ang bo amtwi khani bono reply rikha ta, paikha ble. Ang to just talsokya simi se sao bono, ang bono SMS bo khlaijak. SMS kwbangma khlaijak, ang screenshot bo phunukmano, ang bono kunu oro khuk sitra sindal bailik nung atwi twi hinwi ang bono kunu phano saya. Ang just kok kaham bai kok sao bono SMS khaijak, ang tabuk tongkha ang phunukmankho. Ang bo kunu reason sara o kemno kunu saya. Tei bono ang talsokya hinmai reason khai ko obono. Bono ang jeta nugwi phaimani, bono bini porichoi ta ang poila phano bono je sini wngmani. Bui bono kwbangma comment khaio, talsokya bwrwi, talsokya bwrwi, hinkhe ang o basis twi kok saka ta. Obono twi kok saka. Sarak twi thangkha, ang to bono bini video ang nam naiya, naijakya. Ang bono check khaijaya, ani Facebook o phaio, ani YouTube rogo phaio, hinkhe aphuru ang naijak twi thango. Amsukno, ang to bono kunu hamya mondo sab saya ko, just Pankaj ani friend hinwi ang just bono support khaima hai khe kaisa kok sarak twi thangkha. Obo bai khoroksa bwrwi no amsuk khe saimano. Sungnai phaidi ani character bahai, sungwi naidi, details nawi naidi, saimanai pore. Jotoni sele parani borokno sungkhe chao. Phatarni borok to ulta pulta sanani, parani borokno sungpaidi. Erpore bujinai aswk nani kok. Jodi ani chaya kok tongkhe ano maaf khlai ridi aswkno.